Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bonjour, on va parler aujourd'hui de la signe fonctionnelle dans la sémiologie respiratoire. On va parler de l'atout d'expectoration et l'hémoptysie. L'atout est défini par un acte réflexe déclenché le plus souvent par une irritation des voies respiratoires qui provoque une expulsion brusque et violente de contenu de celle-ci, soit air, excrétion, corps étranger. La complication du tout secondaire à l'hyperpression intrathoracique, soit une fracture costale chez les sujets âgés, perturbation de la circulation cérébrale et parfois vertige syncope au ictus laryngé, le pneumothorax, rupture d'anévrisme artériel exceptionnellement, hernie abdominale ou inguinale, l'incontinence urinaire chez la femme, manifestations variées, l'insomnie, l'asthénie et l'excision sociale. Les caractères de l'atout, il faut préciser le mode de début et l'anxiété, la productivité, le caractère paroxystique au permanent, l'horaire, la tonalité, le rythme, mode de survenue et facteurs déclenchants en modifiant. Les principales étiologies d'un tout chronique sont les rhinites chroniques, la bronchite chronique, la dilatation des bronches, l'inhibiteur de l'enzyme de conversion de l'angiotensine, le reflux gastro-œsophagien et l'asthme. Par contre, la toux aiguë est due à l'infection aiguë, soit insuffisance cardiaque gauche, embolie pulmonaire, inhalation de gaz irritant ou corps étranger, atteinte pleurale et l'asthme. L'expectoration est définie par l'expulsion de sécrétions anormalement présentes de l'arbre trachéobronchique par les voies respiratoires et la bouche au cours d'un effort de toux. Euh, il faut préciser la couleur, soit muqueuse, purulent, micropurulent, sanglant, hémiptéique, sirop, perlé. Les perlés sont des petites perles observées dans l'asthme, ce sont les crachats perlés de l'ENAC. L'odeur de ces expectorations pourra être considérée soit une odeur fétide oriente vers des germes anaérobies. L'expectoration aiguë sont dues dans un contexte infectieux, soit une bronchite aiguë, une pneumonie. Dans le pneumonie, en cas d'expectoration purulente associée à une hyperthermie avec des frissons, une dyspnée, des douleurs thoraciques en cas de pneumonie à pneumocoque. L'expectoration est rouge-orangé, expectoration rouillée de l'ENAC. Un germe anaérobie sera suspecté en cas d'expectoration purulente et fétide, comme j'ai dit. Soit un abcès, une coqueluche, une tuberculose ou bien un infarctus pulmonaire. L'infarctus pulmonaire en cas d'expectoration peu abondant, visqueux, noirâtre, survenait un jour après une embolie pulmonaire. Contexte allergique. La crise d'asthme peut s'accompagner de dyspnée paroxystique plus ou moins sibilant, avec enfin de crise into avec expectoration, comme j'ai dit tout à l'heure, c'est les perlés de l'ENAC. Contexte d'insuffisance cardiaque gauche en cas d'œdème aigu pulmonaire. L'expectoration chronique due à un bronchite chronique, soit l'asthme, des dilatations des bronches, une tuberculose, des kystes pulmonaires infectés, un carcinome bronchiolo-alvéolaire. L'hémoptysie, c'est correspondant à une expectoration de sang rouge vif. Aéris pumeux provient des voies respiratoires sous-glottiques suite à une toux. Et il faut chercher trois choses. Est-ce que c'est une vraie hémoptysie? Est-ce que c'est une grave? Et quelle est la cause? Les principales causes sont dans un mnémo ABCDE. L'aspergillose, les BK, tuberculose, cancer bronchopulmonaire, dilatation des bronches, embolie pulmonaire. Je vous remercie pour votre attention. À la prochaine, Inch'Allah.